E sori taki wan lew, wan dagu sa de a libi bun moro wan lew sa dede. Want a frow e taigi un taki san efu un begi, fu un begi gi wan dedeman. A man dede kba. No wan man no man begi gi wan dedeman. Pastor e teki un moni taki ei, 150 SRD per uur fu kon a Marius Rus. Kon begi gi a lijk. Na wan lijk a man e begi gi, a no gi no wan sma. Na gi wan dede lijk a man, a wan lijk a man e begi gi. Neks no de ape moro. Zomaar yu e pai a pastor fu go begi na berpe. E teki moni zomaar. Wan san, a Bijbel taki wan dagu sa de a libi bun moro wan lew sa dede. Wan lew ini a ten dya na wan bekend man sa dede. Boiler ben bekend. Ma un no man begi gi Boiler, want Boiler dede kba ini en sondu. San yu sabi? Alles cool? So san yu o go, arki even. Kon kiri a yuru even. San yu, a yu stori fu tu, katibo de dya. Te nanga now den katibo de, yu sabi dati. Dati san? Sanede yu denki a katibo dya psa nanga un? Sanede, sanede yu denki? Sanede yu abi wan idee sanede? Wan san? Te yu luku tide dei, suma na den man san e lon moro tranga ini a grontapu? Dyompo moro hei. Naki kofu, ala sani. Ma sanede un no man drai grontapu? A katibo na un tapu. Kon sori pe a katibo dati kmoto. Un o leisi en ini a Bijbel gi. Leisi en. Deuteronomium 28. Un o leisi en ini a Bijbel gi yu. Taki efu un no ben arki Gado, a man bo seni un go a katibo. Yere, leisi wan na vers 1. A buku fu Deuteronomium 28 vers 1. Èn a sa pasa so, dati efu yu sa arki finifini na da stem fu Masra yu Gado, fu si èn fu du ala en komanderi, disi mi komanderi yu tide, dan Masra yu Gado sa seti yu hei na tapu ala folku fu grontapu. Yu begrijp san a man taki? Taki efu yu ben hori den wet fu mi. A man e taki nanga den blakaman nanga den ingi. Want den na den 12 stam fu Israel. Taki efu yu hori den wet fu mi. Want a man na Gado toch. Gado, un e si en leki un p'pa. Dus te yu abi p'pa ini wan oso, yu p'pa taki 7 yuru yu mus kon a oso, san yu e du? 7 yuru yu mus de a oso, yu e go a oso. Èn dati na Gado tu, ma tide dei yu e taki Gado na un p'pa. Ma Gado taki bepaalde sani ini en Bijbel san un no mag du, ma toch un e taki no. A no e tel moro. Dati wani taki un no e lespeki un p'pa. Un no e lespeki Gado. Daarom a man sori taki efu yu no wani lespeki mi, dan mi o sori san o psa. Leisi vers 15. Deuteronomium 28 vers 15. Ma a sa pasa so, dati efu yu no arki na da stem fu Masra yu Gado, fu si èn du ala en komanderi nanga en wet, disi mi komanderi yu tide, dan ala den fluku sa kon na yu tapu èn den sa wini yu. San na wan fluku? Na wan bun sani of wan takru sani? Tide dei wi o kari en kunu. Te yu luku a zogenaamde blakaman nanga ingi, kunu de a un tapu. Omdat un no arki a wet fu Gado. Un no arki den komanderi fu a man. Gi vers 48. Un o sori wan fu den fluku. Wan fu den fluku san Gado poti ini en Bijbel. Taki tide dei un kan feni en leisi. Fu si sanede meki un de ini a situatie san un de tide dei. Leisi. Deuteronomium 28 vers 48. We dan, yu sa dini yu feyanti disi Masra sa seni agensi yu. Na ini angriten, nanga dreiwatra, na ini sososkin, èn na mankeri fu ala sani. Yere san Gado taki. Fu di un no arki a wet fu a man, dan a man o seni un enemy kon na un tapu. A man taki ini dreiwatra, nanga angriten. Te angri e kiri wan blakaman, pe un e bai fourage fu bori? Mi e bedoel, suma abi den wenkri? Blakaman abi den wenkri? Efu den man taki vanaf tide un no e importeer aardappel nanga ayu moro, blakaman no man nyan. Aleisi, un no man nyan. Toiletpapier srefi un no e meki. Boxershort srefi un no e meki. Dati wani taki un de afhankelijk fu ala sani na ala tra volk. Yu e begrijp? Na dati a man e leg un uit dya. Yu sososkin. Yu e begrijp? Leisi go doro. Èn a sa poti wan isri wrokosani lontu yu neki, te leki a ben sa figi yu puru. Luku a isri wrokosani dya. Isri wrokosani lontu yu neki. Kon dya. Towtyi ben singi en toch, den poti a isri keti na un neki. Ma den kiri un nanga systeem. Dus di den man figi un puru, dan den man lusu a keti. Yu sori seni den, den man figi un puru. Den man no leri yu histori moro. Den man no taigi suma na yu moro. Den man taigi den bigisma fu taki yu na EBG, yu na RK, yu na loge. Yu kan go a bonu kampu. Luku dya, luku a beibi, a beibi fu unu, den man ben poti en fu kisi krokodil. A pikin blaka beibi, den man e poti en ini wan swampu meki a krokodil kon. Fu den man kan kisi a krokodil. Den man ben priti den zwangere vrouw fu bere opo, dan den man e luku suma foso dede. Den man e bet, a beibi foso dede of a mama foso dede. Yu e begrijp? Dus te un kon sabi a histori now, dan un mus go baka taki sanede den sani e psa nanga unu. Dan un e leri taki ei, na wet fu Gado un mus hori. Yu e begrijp? Èn a wet fu Gado makkelijk. A wet fu Gado makkelijk. Na te un go ini a Bijbel, dan ei, mi no mag nyan disi. Ei, mi mus hori a sabat. Ei, mi mus weri so. Mi no mag furu, mi no mag kiri. Yu e begrijp? Ma un e kisi en taki no, mi o de wan G. Mi o de wan fayaman. Èn dan san dati e tyari un go moro dipi ini a systeem. Gi mi ete wan vloek dape, 64. A buku fu Deuteronomium 28, vers 64. Èn Masra sa panya yu na mindri fu ala folku, fu da wan kaba pisi fu grontapu te doro da tra kaba pisi. En blakaman no de fu grontapu. A Bijbel taki a man o panya unu na ala sei, terwijl na Jerusalem nanga Sion un ben tan. Nanga Juda, Judea. No, a man panya unu na ala sei fu grontapu. Èn ala sei pe un de. Èn drape yu sa dini tra gado, disi yu nanga den tata fu yu noiti ben sabi. Ini ala den tra kondre pe den man seni blakaman go, un e dini wan gado san den bigisma fu un no ben sabi. A Gado fu Abraham, Isak nanga Jakob. A no ini sonde kerki yu e go leri en. Want EBG nanga RK opo tijdens un de ini slavernij. Èn na den srefi man sa du den sani dya nanga unu. Fa yu denki a man o gi yu wan bun gado? A man no o gi yu toch, want daarom a man gi yu a gado disi toch. A man sa poti yu a katibo, a man gi yu a man disi leki gado. Tide dei blakaman de fel tegen batiman. Ma den oma fu un leri un fu dini wan batiman. A man disi na Cesar Borgia. Luku a man nen dya. Cesar Borgia, boi fu Paus de zesde. A man disi ben de wan homo, a man ben de wan moordenaar. Dan fa blakaman kan dini wan weti gado? Yu e si, na den sani dati den man du nanga un, di den man seni un go ini katibo. Èn dati a Bijbel e taki tu. Yu e begrijp, dati a Bijbel e sori un. Ma tide dei no wan fu den sma fu un no wani yere a Bijbel. Ala man e lon baka moni. Taki mi feni mi moni, mi suku moni. Moni a no a problem fu unu. Nownow Bordeaux abi moni, ma a man abi fu lon kibri. Segebai ben abi moni, ma a man dede. Brille ben abi moni, ma a man dede. Dus moni a no a oplossing fu blakaman. Un abi fu drai kon na wet fu Gado. Yu e begrijp? Unu na den pikin fu a kownu, mi brada. Un abi fu teki un presi. Yu e begrijp? Luku san den man e du. Ala den blok fu den man e hori Roshan now. Hogestraat den man ruim op toch. Post 1, ala sei den man e go now. Want den man e sori un taki a sani san yu e du, na mi e meki yu e seri a drugs, dan mi e du leki mi no sabi. Ma te politiek kari now taki ei, kon ruim den man op even, dan den man e hori soso Roshan dape. Yu e begrijp? Ala den man sabi, ala den man san e seri drugs. Ma na luku den man e luku yu, omdat yu de moro ini sondu. Den man lobi te blakaman de ini sondu. Dan den man e meki firi srefi taki mi na El Chapo, mi e seri drugs. Yu e begrijp? Terwijl den man lobi te yu de ini sondu. Want te a blakaman de ini sondu, yu o de bodem fu society. Yu o de den sma san e go suku sociale zaak karta. Yu o de den man san e go a sani tobo man nanga doisri. Omdat san? Gado no opo yu moro, omdat yu e sondu tegen yu Gado. Yu e begrijp? Solanga yu e sondu. Kon mi sori yu wan sani. Gi mi 1 Korinte 6 vers 15. Kon mi sori yu en. Mi o gi yu wan heri tra model, mi o gi yu en now. Gi mi 1 Korinte 6 vers 15, un kan bigin. Wan sani den man no e leri un, taki ei, yu na den pikin fu Israel. Wan pikin fu Israel abi glori moro leki te yu taki ei, mi na wan blakaman, mi na wan G. Yu e begrijp? Leisi san yu abi. A buku fu 1 Korinte 6 vers 15. Un no sabi dati un skin de den pisi fu Kristus? Dan mi sa teki den pisi fu Kristus èn meki den tron pisi fu wan huru uman? Gado musu kibri mi. Yu e si, a skin fu unu de wan pisi nanga Kristus. Unu, den zogenaamde blakaman nanga ingi, un skin de wan pisi nanga Kristus, a blaka Mesias. Yu e si, dus te un go huru, dan un e doti a tempel. Te un e smoko, un e doti a tempel. Te un e nyan agu, un e doti a tempel. Yu e begrijp? Leisi go doro. Vers 16. San? Un no sabi dati da suma disi kon wan nanga wan huru uman de wan skin nanga hem? Bikasi a ben taki den tu sa de wan skin. Den tu sa de wan skin. Dus te yu no trow leki man, dan yu e go na wan frow, na hurudu a Bijbel e kari en. Hoererij. Hoererij den man e kari en. Dati wani taki yu skin e kon de wan nanga wan huru uman. Yu e begrijp? Ha? Als je varken eet, is ook hetzelfde, is onrein. Un o dyompo kon na varken direct. Un leisi a pisi dya, dan un o kon na varken. San e meki a tempel fu yu doti tegenover Gado. Sem leki te yu go na wan huru uman. Wan huru uman yu kan si owktu nanga wan valse leer. Want a uman san un mus volg na a wet fu Gado. A wijsheid fu Gado, a man e sani leki wan umasma tu. Ma te yu go na wan huru uma, dati wani taki na vasleri yu e go. Sani san de teige a wet fu Gado. Leisi go doro. Vers 17. Ma da suma disi de wan nanga Masra de wan yeye. Un de wan nanga Masra, un de wan yeye nanga Masra. Èn fa yu e de dati? Leisi go doro. Vers 18. Lowe go kibri gi hurudu. Ibri sondu dati wan suma de du, de na dorosei fu hem skin. Ma da suma disi huru du sondu agensi hem eigi skin. Yu si, te yu e sondu na dorosei, ma te yu e go huru nanga huruman na ini yu skin. Un o go doro. Vers 19. San, un no sabi dati un skin de da tempel fu da Santa Yeye, disi de na un ini, disi un abi fu Gado, èn un no de fu unsrefi? Dati wani taki a skin san yu abi a no fu yusrefi. Na Gado gi yu a skin. Yu e begrijp now? Na Gado gi yu a skin, daarom a man taki disi yu mag nyan, disi yu mag weri, disi yu mag du. Want na Gado abi a skin. Leisi go doro so. Bikasi a ben pai wan prijs fu un kaba. Fu dati ede gi Gado glori ini un skin èn ini un yeye, disi de fu Gado. Dus un gi Gado glori na ini unu skin, a skin san a gi unu. Yu e begrijp? Fa un o gi Gado glori ini unu skin? Gi mi Leviticus 11 alvast. Na fu hori den komanderi. Den sani san a man taki yu no mag nyan, dati yu e hori taki ei no, mi no mag nyan den. Want a skin a no fu yu, na Gado abi a skin. Dus efu yu wani dini Gado, yu mus dini a man ini skin nanga yeye. Want na a man leni yu a skin. Dan yu mus dini a man nanga a skin san a gi yu. Taki ei, na disi Gado wani, dan so mi o dini a man nanga a skin san a gi mi. Leisi. A buku fu Leviticus 11, vers 1. Masra ben taki gi Moses nanga Aaron taki: Taki gi den Israeliti suma taki: Disi de den meti disi un man nyan fu ala den meti na grontapu. Dus disi na den dieren san un mag nyan. Leisi. Ala den meti disi den futu prati na tu, èn disi de kow den nyanyan baka. Dus het moet een herkauwer zijn. A beest mus de wan herkauwer, a abi gespleten hoeven. Wan kaw abi gespleten hoeven toch? Te yu luku a kaw futu, a abi tu olo toch? Wan gespleten hoeven. A dia abi en tu, a krabita abi en tu. Dati na den meti san yu mag nyan. Want a na wan herkauwer, plus a man abi gespleten hoeven. Dus varken, wi o leisi about a varken nu. Go na de fu agu. Leviticus 11, vers 7. Sosrefi den agu. Sosrefi den agu. Yu abi varken, san un sabi na foto dya. Pingo, pakira. Ya toch? Den wan dati na agu tu, is een familie. Leisi. Bikasi den abi futu disi de prati na tu. Ze hebben wel een gespleten hoef. Leisi. Ya, da heri futu prati na tu. Ma a no de kow hem nyanyan baka. Maar is geen herkauwer. Die varken is geen herkauwer. Maar ze hebben wel gespleten hoeven. Dus het is, leisi san Gado taki. Den no sa de wan krin meti gi un. Dus onrein. Leisi go doro. Un no sa nyan hem meti. Efu meri hem dedeskin, a no sa de wan krin meti gi un. Vers 9. Den sani disi un kan. Ze zullen onrein zijn voor jou. Dati a Bijbel e taki, a o de onrein. Dus Gado gi yu a skin toch? Èn yu mus dini a man na ini a skin san a man gi yu. Ya toch? Dus efu a man taki yu no mag nyan wan sani, dan yu no mag go doti a skin nanga ei, mi o go nyan agu, mi o go nyan sarasara, mi o go nyan disi, mi o go nyan dati. Yu e begrijp? Want a de tumsi takru ini Gado ai. Kon mi leisi, yu abi wan barba. Kon mi leisi san ede yu abi wan barba. Want a man gi yu a skin. Èn a man taki a skin na mi gi yu en. Dan dini mi na ini a skin fu yu. Dati wani taki yu mu abi a barba. Yu abi a barba kba, ma mi o sori taki na wan wet. Leisi en, sorry. A buku fu Leviticus 21, vers 5. Den no musu koti den hede wiwiri, meki densrefi abi piri hede. Si, wan pikin fu Israel no mag piri en ede. Leki Kojak of Michael Jordan. Na wan sondu. Leisi. Den no musu krabu den huku fu den barba puru. Wan pikin fu Israel altijd mus abi wan barba. So Gado wani en. Yu e begrijp? Dus dati na wan fu den wet fu a skin. Een volle baard. Winsi yu neki is furu, yu mus libi en. Je scheert niet. Dus dati na den wet. Yu e begrijp? San yu bo leisi? Efu koti den skin. Of tatoeages. Want dati tatoeage, efu yu abi en nownow kba, yu no mag go poti moro, want yu no ben sabi. We are gods, we are kings, we march in faith, 'cause we believe we can. Change the world to what it needs. Stand against our enemies, 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. End. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.